Kumzukulwana katatomkhulu umkhuthukana kwelaa cala nguzahara ke igama lakhe sithi ke na ke nqaba yam wathathwa sisondeza phaa kwimizuzu ke ngoku masifume ke ngoku sithi lishumi lemizuzu emveni kwayo intsimbi emveni kwentsimbi yethoba ngomhla wama-20 kwinyanga yesithathu kumnyaka ka-2025 sibe kanti ngolo hlobo sangena sazibulisela kumakhaya ngamakhaya kwindawo ngendawo niphulaphuleni kuzo ngaphambili esikhululo sakhe abayiyo ke visar FM igama lenkqubo yimbadu le sibe kanti siyangena ngolesine entsukwini nalapho ke thina ke silivala khona ithotholo lwakhe igama lam ndingulothandwa kasitoko ndingumqwathi ndikuthi ke lakanoni kantsabane kankovane kanomatyala kanoqenqelekile kamadlunkwana angayihlanzi kadili kamkade awelwa intsika nzala kumatupane kumawuse ngunkomo sibomvu sibe kanti ngolu hlobo sesingenile sesithi ezava ke njengoko sesiyazi apho sizawuhlala khona ingakumbi sisecaleni kothanga abantu sele bebuye emisebenzini bethe zava emveni kodino bexelengela inyama nalapho ke sebehleli ngaphakathi sibulele kakhulu koogxa bam bebhexeshela ithotholo lakho sukela pha ngentsimbi yesithandathu uzothi gangoku ze loo nto yabe kanti ibangela thina sibe kanti siphakathi kwekhaya namhlanje sisithi yimbadu le molweni makhaya uyayazi ke iba sisithethe kwakunye nesithozelo apho thina singena khona sisitsho sisithi uzunceda uqaphele le nkqubo inasi sakhona sokuvusa umnyele kananjalo nokuphakamisa imisindo kuba izimvo ezinothi ziphalaza apha zingabaphazamisa abathile kananjalo kuba lapho ke thina ke sicela khona abantwana kwakunye nemviko babe kanti basondeziwe ngasemondlalweni kuba izinto ezinothi zithethwa apha zingabaphazamisa kananjalo sicela kakumbi kwabo sinothi sibanyathele ekonsini kuba sizama ukulungisa ntonje ngokubethabethana kwezimvo nezimvo ezigaxelayo nezibetha ngaphezulu phambi kwembambo kwakunye nekoro zingabaphazamisa koko kukokwethu bana ngaba sibe kanti siyalungisa nje kwimo yentlalo sisakha kunjeya kananjalo ke nawe ke mphulaphula uyayazi zonke izimvo eziphalaziwe apha izizwe ze-VCR FM zezikabani nobani na unikwe ithuba lokuba abe kanti izathuza nezimvo zakhe phakathi kwekhaya okwe-VCR FM kukunika iqonga ngabantu khona ukuze sibe kanti siyalungisa kwimo yentlalo ingakumbi kwizinto zemo yentlalo imo yempilo ipolitiki iindaba ezentlalo nazo zonke bezitshotshe entla kwilizwekazi loMzantsi Afrika nawe uye ke unikwe ithuba lokuba ungene phayana ku-073 849 1740 khona ukuze ke uthathe igxathu kuyo zonke izimvo kwakunye nemixholo esiza nayo kananjalo uyakwazi ubalekela phaa kumakhasi ethu onxibelelwano ufike uqhafaze kwelaa cala ikhona imbadu Facebook page yethu kanye njalo negruphu yesikhululo lapho unongena khona uphalaze ke ezakho izimvo ngolo hlobo yonke ke singayibeka kanjalo uyayazi ke izindlela zokuthi namkilekile ke nakuvimba olurhatyela namhlanje sithathe ke loo nto sibeke ke imizuzu ishumi lesinele mizuzu emveni kwayo intsimbi yethoba namhlanje siphethe olunye uchungechunge kwindima zepolitiki yoMzantsi Afrika njengoko uyazi rhoqo ngolwezine siyivala funeke sazile ikhona into funeke siyazile noba yintoni namhlanje hleli naye utata uMsandile kaSiswana katata omkhulu Swana kwelaa cala ongumhlalutyi ke kwiimeko zepolitiki yoMzantsi Afrika umntana katata omkhulu uSwana ke uzasihamba ke esibethela kwiindima esicandela esibonisa kwezi zinto besikade sifathula thina sithetha ngazo esizibone namhlanje zingumndaba mlonyeni kwilizwekazi loMzantsi Afrika njengoko sentshilo ndingumqwathi sizawuthi masicacelwe namhlanje ngale land expropriation bill without compensation yinto mandina kudala kuthethwa ngayo mhlawumbi nawe uyazibuza khange singene nzulu kuyo sifu bana ngaba ngoku isiza nje iziswa iyintoni kananjalo yayisekelwe ngoku yayihlonyelwa kuqala lo mthetho sihlomelo kusithiwa mawupasiswe uze phakathi kwemithetho elizwe loMzantsi Afrika yayizintoni kwakunye neenjongo zokube ube phakathi kwethu nokuba ingaba kukudelela ubunkokheli belizwe loMzantsi Afrika i-AfriForum etsibetanci itsala iintamo ezinde ithetha noongxowankulu ihambisa amabanga okokubana ngabe ilizwe loMzantsi Afrika kaba kuyahlinzwa pha bayahlinzwa abantu abamhlophe kuthiwa apha elizweni loMzantsi Afrika siwafuna unowabona ama-white afrikaner hayi ungxowankulu ngutata omkhulu uTrump wathi izani kum nina basindwayo ngumthwali wavumela kuba eze kuye ngapha kwama-70,000 amawaka asele esithi ke ngoku ayafuna uthatha irefuge kwelaa cala lasemelika yonke ke le nto ize nale AfriForum ndini icacisa ke xa ithetha nonondaba isithi yava ingathi umongameli uyavumelana nezinye izinto ezazithethwa nguJulius singayazi noba makupanishe ilizwe ngenxa yepolitiki zabo zasebucaleni nezinye zezinto kodwa ke kuyo yonke loo nto singavuma ekugqibeleni kosuku sithi
i-AfriForum kunye nabo bonke abanye ababandakanyekayo ngokuthetha kakubi kwelizwe loMzantsi Afrika ngaphandle sele side sesibone sesijanyelwe kanje sele sigxothelwa namanye amadoda esiwathembileyo aza kuzela ilizwe loMzantsi Afrika ngaphandle. Bawuvukele umbuso, sazi ntoni ke thina kwezi zinto? Yiloo nto namhlanje sibalekile sabola imilambo somkhangela kwelaa cala utata uSwana katata omkhulu eze ngaphakathi kwekhaya njengomhlalutyi kwiimeko zepolitiki ahambe nathi kule mihlaba. Ngokutsho ke nawe ke mphulaphula uzawuthi ufumane ithuba phaa ku-0738491740 singene kule mixholo. Bawusana kwelaa cala bawuyandiva singalunga kumkani kwelaa cala ingakumbi ndikulungiselele nje ngapha ndiku-unmute kweli cala lam. Mandike ndikuvulele kweli cala uba iba ziyandivumela na kweli cala, kodwa uba kuyalunga kwelo cala lam tatam uyandiva ndakubona sokhona ngaphakathi singangena ke ngaphakathi sibe kanti siyakwazi ukuncokola kweli cala sobabini. Mr. Swana masikwamkele tatam, kuhle kunjani? Ndiyabulisa Mqwathi, ndibulise kakhulu uVukani Community Radio. Enkosi kakhulu. Yho tatam mani, awufumaneki, bekukudala sikukhangela sifuna uncokola nawe kwezi zinto. Oko amadoda amakhulu apha esithi khawuleza khawuleza usifunele umntana katata omkhulu uba uSwana kweli cala azohamba nathi kule mimango. Hayi, kanti ke bayakuhlupha kuba phaya e-VCR bekumele uba banazo iifayile ezinamagama am neefowuni namba zam, kodwa ke ndikhona, sesilapha ngoku Mqwathi, mandibulele. Masibulele kakhulu tatam. Tatam mani, nantsi into isixakile apha namhlanje. Masiqale sicacelwe tata mntana katata omkhulu uba uSwana uba yintoni le land expropriation without compensation. Kananjalo sele sizibona ngoku i-AfriForum itsibatanci ibona ingathi kukho apho ibacinizela khona bona bengabantu abamhlophe kanye bethethelela ama-Afrikana amadlagusha kwelaa cala, nokuba sele sibabona ke ngoku nabo betsibile beyothetha noongqowankulu kanje besenza amabango esikholelwayo thina singabemi boMzantsi Afrika ubana ngaba akekho elizweni loMzantsi Afrika umzekelo ukuquka there's no genocide eMzantsi Afrika. Xa sinobala singathelekisa ubana ngaba abona bantu sesibafumane bexhaphazeke ngakumbi kumafama elizwe loMzantsi Afrika sekwangabantu abantsundu, kodwa singancokoli ngaloo nto namhlanje. Yintoni le Land Expropriation Act tatambi, kananjalo kutheni ibothusa kangaka bona? Enkosi Mqwathi. Le nto kuthiwa yi-Expropriation Act, Act number 13 of 2024, Expropriation Act, ibizwa kanjalo. Okay. Ifakiwe ke kwiqwebu ngokusemthethweni ekuthiwa i-Government Gazette, apho ivela khona icacisa 24 January 2025 okokuba upresident uvumile into yobana lo mthetho mawumiliselwe ibe ngumthetho osebenzayo eSouth Africa. Into ke yokubuyiselwa kwabantu imihlaba yabo yinto ekukudala ithetheka iqhutywa ikhona kangangokuba i-African National Congress naye uPresident Ramaphosa basilele kakhulu into yoba ukusukela ekumiliselweni kwe-constitution yethu ngo-1996, kuba le constitution sihlala phantsi kwayo yamiliselwa ngo-1996, ibe igunyazisa into yoba umhlaba waseMzantsi Afrika mawabiwe ngokutsha ngendlela ezimbini. Eyokuqala ikukuba abantu ababethathelwe imihlaba ngokungafanelekanga mayibuyiselwe kubo loo mihlaba, le nto ekuthiwa i-land restitution. Kuphinde kuthi ngenxa yokokuba singabantu baseSouth Africa kufanele uba sibe namalungelo alinganayo nafanayo, kuthi ke nabo bangenawo umhlaba banikwe umhlaba ukuze wonke umntu ngokuba nomhlaba silingane. So le nto ekuthiwa yi-Land Expropriation Act, it is not a bill. I-bill yinto esacetywayo, yinto esaxoxwayo. Xa sekuvunyelwene yipalamente kwavunyelwana nakupresident, wasayina upresident uba le nto mayibe ngumthetho, it is an act, it's not a bill. Ngumthetho osemthethweni wase-South Africa. Xa ndizawuya phambili ke ngale nto, lo mthetho Mqwathi ulapha phambi kwam,
Njengobona ndingandikujongile ndikujamela ndijamelanga wena ndijonga iskrini sinomthetho apha phambi kwam. Ithi ke le nto ke Mqwadi, umthetho ngamnye eSouth Africa xa ucetywa kuhlelwa into yoba makufakwe lo mthetho eSouth Africa kwisigaba ngasinye ngeli xesha kulungiselelwe uqulunqwa lo mthetho kuyahlolwa into okokuba ingaba lo mthetho kukho apho uyiphosa khona na okanye uphazamisa nakhona na ne-constitution. So wonke le nto kuthiwa ngumgwaqo-siseko, i-constitution, wonke umthetho okhoyo eSouth Africa funeka ubuyele uyovana ne-constitution. So umthetho ungachithwa okanye kuchithwe ii-paragraphs ezithile okanye iziqwentyana zayo, imihlathi ethile imiswe i-constitutional court okanye nayiphi na i-court efanelekileyo ngenxa yokokuba lo mthetho lowo uneendawana ezithile ezingahambelaniyo ne-constitution. So njengoba lo mthetho ke ngoku uRamaphosa ewusayinile wapapasha 25 January 2025 kwi-Government Gazette, uqinisekisa wonke umntu uba ngumthetho ovumelekileyo. Amagqwetha kaRamaphosa kwi-Office of the President atshekishile into yoba lo mthetho uhamba ne-constitution. I-Parliament, i-National Assembly, phambi koba ivume lo mthetho iye nayo yaqinisekisa uba lo mthetho uvumelana ne-constitution. Inantsika ke i-Council of Provinces, ipalamente yethu inezindlu ezimbini, kukho le kuthiwa yi-National Assembly, kuphinde kubekho le i-Council of Provinces ne-traditional leaders and all that. So lo mthetho singaphantse sithi ke ngoku ugqithe kwizigaba zazithathu ezizezona zibalulekileyo uhlolwa into yobuhambisana nomgwaqo-siseko welizwe. Ibalulekile ke loo nto xa sizawugqitha ke ngoku sijonge uthini kanye lo mthetho. Andazi noba unombuzo Mqwadi. Hayi, andikabi nawo tatamka ngendlela ozanathi ngawo, uzanathi kakuhle. Yes, so ke Mqwadi ke xa umthetho lo ulapha nje ubulapha phambi kwam, unayo indawo ecacisayo ku-page 2 womthetho okokuba lo mthetho kutheni ukhona, wenzelwe ntoni lo mthetho. So uyacaciswa ke into yoba okokuqala upresident uvumile lo mthetho 20 December 2024, ngoJanuwari bawupublisha kwi-Government Gazette. But ke indawo endifuna ukugxila kuyo yile yokokuba lo mthetho uthi makuthweni, right? Umthetho ke uthi to provide for the expropriation of property for public purpose or in the public interest. Okay? Ithi ke loo nto ngesiXhosa, lo mthetho udalelwe ukuba xa kufike ithuba elifanelekileyo urhulumente akwazi ukuthatha umhlaba nakuye nabani na xa lo mhlaba uzawukwenza umsebenzi wesizwe. Umzekelo, mhlawumbi kuza kwakhiwa i-highway okanye kuza kwakhiwa isibhedlele, izinto ezinyanzelekileyo uba mazenziwe ukuze isizwe sihambe ngendlela esemthethweni. So urhulumente ke uye ahambe abe nethuba apho kufuneka adinge umhlaba. Ithi kanti mhlawumbi loo highway kufuneka igqithe apha entsimini kwakho, ucelwe ke kuthiwa Mqwadi sakunika omnye umhlaba okanye sawubona uba masithini, kodwa okwangoku ngoba usikhululela lo mhlaba ngokomthetho. Kuba ke loo nto ibhalwe kumgwaqo-siseko, ibhalwe nasemthethweni, into ejonge into yoba it serve a public purpose okanye injongo zesizwe sisonke, kunyanzeleka uba vuma loo nto, then ke kubekho loo ndlela ke ozawubonelelwa ngayo esemthethweni. Okwesibini, kukho uba umhlaba wakho uthathwe, kodwa lo mhlaba wakho uthathwa ungazusetyenziselwa into ezoba yeyestate, koko iyinto ezawunceda isizwe ngokubanzi, to the point yoba umhlaba wakho ungathathwa kwenziwe izindlu for abantu abathile.
abazi-private citizen njengawe, okanye uthathwe kuwe unikwe omnye umntu, noba lo mntu umhlophe okanye umnyama, kuba kusithiwa umhlaba mawulingane, bonke abantu mababe nomhlaba ngokulinganayo eSouth Africa, yi-land redistribution. So i-public interest ke xa kuthiwa umhlaba uthathwe either for a public purpose or a public interest, i-public interest ke isenothi siwuthatha lo mhlaba ukuze kubekho ukulingana, ukuxhamla ngokulinganayo kumhlaba okhoyo eSouth Africa. Ithi ke ngoku xa iqhubeka lo mthetho uqulunqelwa into okokuba kubekho imigwaqo ezawulandelwa xa kuthathwa lo mhlaba, uthathelwa ukwenza umsebenzi karhulumente okanye ukulungisa into yoba abantu balingane eSouth Africa, okanye nasiphi na isizathu esizawuba luncedo eluntwini. Uphinde uthi lo mthetho uzawulawula into yokokuba umntu othathelwe umhlaba abhatale okanye uzawubhatalwa njani na. And then uphinde lo mthetho uspecify into yokokuba phantsi kweemeko zizawube zisithini iimeko apha kuzawubakho le nto ekuthiwa yi-nil compensation, enoba ibe inobulungisa yaye ifanelekile ngokusemthethweni. Okokugqibela ke lo mthetho utshitshisa umthetho ebekusithiwa yi-Expropriation Act of 1975, Act number 63 of 1975. Now ke ngoku ke xa lo mthetho uqala sisekuphase 2, andithi sawufunda zonke ezi pages, sizawusebenzisa nje zibe ntathu, sekuphase 2, una-49 pages lo mthetho, so sizawusebenza just 3 pages. Ithi ke le nto apha preamble yakhona ikota directly from the constitution. Singangenanga kulo mthetho, singangenanga nakule nto ibhalwe kulo mthetho le njengoba iyi-49 pages, uphase 2 u-enough uphendula yonke into ethethwa yi-AfriForum, ethethwa nangooTrump nobani bani nobani bani. So yiyo loo nto ndisithi singabakhulula singayanga naphiphi kulo mthetho. Apha ku-page 2 ithi kwindawo yokuthiwa yi-preamble, intlayelelo, ithi ke whereas section 25 of the Constitution of the Republic of South Africa 1996 provides as follows. So ukotwe bathathe le nto ekuthiwa yi-cut and paste, bathathe section 25 we-Constitution bampasta ku-page 2 of this law, ukwenzela uba uqale wazi into yoba yonke into ezawuthethwa kulo mthetho isukela kwezi paragraph, kule paragraph. So noba ubufuna ukweshina into yoba lo mthetho uyahambisana ne-Constitution, seyilapha uzayijonga apho uba le paragraph ihambelana neyiphi na iparagraph kulo mthetho ihambelana nale nto. Now andizufunda naye lo page 2 nalo page 2 andizumfunda wona, ndifuna nje ufunda ezi ndawo zichaphazela le AfriForum nabantu bakhalazayo. Okay. Ithi ke le nto 25 section 1, right, subsection 1, 25.1 masibe ngolo hlobo. No one may be deprived of property except in terms of the law of general application, and no law may permit arbitrary deprivation of property. Now, eyona nto ibalulekile uba akho mntu apho unoxuthelwa iproperty yakhe eSouth Africa nobungubani na, and akho mthetho unozusekwa eSouth Africa onothi umntu makaxuthelwe iproperty yakhe ngaphandle kwenkqubo yomthetho onguwo. No arbitrary deprivation of property. So which means that xa kuzawuthathwa iproperty yakho, there must be a public purpose, kuza kwakhiwa i-highway apha, or public interest, and it must be able to be proved that le nto injalo. Akuzuvele kudibana ama-comrade athile athi siyoxutha umhlaba kaMqwadi
kuba bengafani nawe. No, ayivumelekanga. Okay. And then ke ngoku iyayiphinda ke apha ku paragraph 2 andizungena kuyo, ndifuna ukuza kule ndawo ke ngoku ithetha nge-nil compensation. I-nil compensation ke ngoku kulapho ke ngoku ungazubhatalwa khona. Siye ku-point 3 ke ngoku 25.3. The amount of compensation and the time and manner of payment must be just and equitable, reflecting an equitable balance between the public interest and the interest of those affected, having regard to all relevant circumstances. Now, xa uzawuthathwa iproperty yakho kufuneka kujongisiswe. Number one, what is the current use? Le property isetyenziselwa ntoni? Two, the history of the acquisition and use of the property. Le property wawuyifumene njani wena? Ngoku and then emveni kokuba uyifumene ibisesoloko isetyenziselwa. C, the market value of the property. D, the extent and direct state investment and subsidy in the acquisition of the property. Khumbule ke uba kukho abantu including amabhulu azifumanayo ezi property, kodwa imali eyayisetyenziswa kwauba afumane le property wayifumana kwalapha kwistate. Into ethetha ukuthi lo mntu uphantse wayifumana simahla le property kuba bekusetyenziswa imali yesizwe kuba kuphuhliswe yena. Le nto ke omnye umfo advocate Madasa ayibiza ngento yoba yi-white economic empowerment, kuba ngelaa xesha lamabhulu bekusetyenziswa imali uba ibhulu lityetyiswe ngemali yesizwe yestate. So izawujongwa naleyo uba fonini sowukhalaza kangaka nje le nto zange iqale nangemali yakho. E, the purpose of the expropriation. The purpose of the expropriation ke kukuba either it must be public purpose or public interest, right? So, and then 4A, for the purposes of this section, the public interest includes the nation's commitment to land reform. So, ngela xesha kupublishwa le constitution ngo-1994, kwakusithiwa xa kuthethwa ngento yoba umhlaba usenothathwa kuwe, xa kuthethwa nge-public interest, uthathwe for public interest, it includes the nation's commitment to land reform. In other words, and to reforms to bring about equitable access to all South Africans to South Africa's natural resources. And the property is not limited to land. So, into yoba i-land reform izakwenzeka, i-land ine-formation ekuyo ngoku. 97, what was it? 87% was given to whites, 13% was kept aside for blacks. So xa sithetha nge-land reform, sithetha ngento yoba njoba abantu abantsundu besenza 92% of the population, masizamele into yoba 92% of the land at least maye kubantu abamnyama. So, okay. Khawuyibamba nje apho ke nakatatomkhulu uba uSwana, ndiyacela tata msikhawuleze nje senze nje into zalapha ekhaya. Uyaqala uvula ithotho lakho, masikwamkele uphulaphula unqaphambili wesikolo sakho i-Visara FM. Igama lenkqubo yimphathu. Nawe ke ubungabe ulungisa imibuzo yakho kwelaa cala ku-0738491740 kwelaa cala hleli nayo Mr Swana, nalapho ke ongumhlalutyi kwiimeko zepolitiki yoMzantsi Afrika ehamba nathi kwizigaba zalo mthetho we-Land Expropriation Act, apho sibonayo uba i-AfriForum ivele phantsi kwamanzi nongqowankulu basijamele ngalo mthetho sowusayiniwe waze wapha wahlonyelwa waphakathi kwesizwe. Ndisimamele kapha sifunda izinto ezininzi ebesingazazi, kodwa ke nawe uyafuna ungena emxholweni ku-0738491740 phaa ethubeni sizawubathatha kabangenileyo kwelaa cala. USwana, ndingakuphazamisanga tata, mandiphinde ndikhawuleze ndibuye kuwe. Thank you. So ke umthetho ke uphinde uthi the state must take reasonable legislative and other measures within subsection 5 its available resources to foster conditions which enable citizens to gain access to land on an equitable basis. So urhulumente wase-South Africa akufuneki ahlale nje engenzi into, koko kufuneka athathe all available resources and legislative measures afake imithetho ezawukwenza uba abantu baseMzantsi Afrika bafumane umhlaba ngokufanelekileyo. 6, a person's community whose tenure of land is legally insecure as a result of past racially discriminatory laws
is entitled to the extent provided by an act of parliament, either to tenure which is legally secure or comparable reserve. So abantu abahleli bengcile kwimihlaba ethile kodwa ikhona indlela yokokuba banikwe i-property, mabayinikwe ngurhulumente lo property. Lo mthetho ke uyayithetha into yokokuba i-costs, i-compensation ekugqibeleni can be decided or determined by the court. In other words, ndiyithethe subsection 225, section 25, subsection 2B, subject to compensation, the amount of which and time and manner of payment of which have either been agreed to by those affected or decided or approved by a court. So uba ngaba sizofuna umhlaba wakho mfowethu, kodwa sivumelani ngeprice, masithi uthi ufuna $1,000,000, thina sithi no, lo mhlaba wakho mfowethu akho mali sakunika yona for lo mhlaba, or sakunika 50,000 or 10,000, kuba into yokuqala kwaungena kwakho ungene ngemali karhulumente, yiyo mali yakho. Lo mhlaba wena kho galelo walifaka lo mhlaba. Then wena ube nesikhalazo, then siyithatha siyisaphi ecourt, icourt nayo ingqine okanye iphikise ngoba umqwadi le million ayifuna makayinikwe okanye nganye. So akho muntu eSouth Africa ungekapasiswa lo mthetho kwakwi-constitution. Ithi i-constitution, the court can decide or must decide into yokuba what is the final price of this land. Noba thina sisi-state besisithi, andingomntu wakwarhulumente ke mna, ndingumntu ozimeleyo, noba urhulumente ebesithi abazukubhatala kwamali, umthetho uthi loo nto leyo uba ngaba uvumi, uba nawe uthi hayi madoda, uba uyavuma uthi hayi madoda ndinyanisile, akho mali ekufuneka ndiyifumene nakho problem, but uyaphikisa, makuyiwe ecourt, icourt idecide. Apha ecourt siyocela nje decision yokokuba umqwadi makabhatale le mali. So ndingaqhubekeka mqwadi ndingene ke ngoku kwezepolitiki zale nto, kodwa umthetho unjalo kwakwi-constitution. Okay. Sibambe kanjalo kolacala. Sithathe ke lonto sibeke phakathi kwemizuzu. Mihlanu phambi kwana sithi thina ke ngomkhono phambi kwayo intsimbi, phambi kwayo intsimbi yeshumi. Sisancokola ke ngale Expropriation Act nokuba ngoku ke sizawukhawuleza noba uswana kolacala singene kule nto ipolitikayo. Umbuzo endizana ngulokuba ingaba mhlawumbi nyhani ikhala ngakhona le AfriForum okanye kugezelwa okanye kudelelwa ubunkokheli belizwe apho okanye kudelelwa kwa ilizwe njekazi loMzantsi Afrika ube kanti sithi sithethe kanje ngendima zomhlaba. Ekana njalo ingaba ibanga le nto yenziwa i-AfriForum ingqine izinto kudala zithetheka zokuba banevalo abantu abamhlophe when it comes to land. Bayayazi ubana ngaba umhlaba omninzi usephantsi kwezigaba zabo. Kodwa ke yonke loo nto sizayincokola noba usana kolacala xa ibuye lunga 0738491740 na ungangena kolacala mphulaphula usibuzele wakho mbuzo. Uswana nyhani ke i-AfriForum bekumele uba iyenzile nto iyenzileyo iyothetha kanje ngale iyoyichaza ngale ndlela iyichaza ngayo kongqowankulu le-act kananjalo intama ntoni le nto ngabo, intama ukuba banexhala ngokanje ngomhlaba kwakunye laa nto ukuba kuthiwe umhlaba omninzi usekubo kwaye futhi abafuni ngomhlaba. Abantu be-AfriForum yonke into abayithethayo bayithetha kuba bengafuni, besazi into yoba kufanelekile okokuqala, besazi into yoba kufanelekile uba umhlaba waseSouth Africa umiwe, amanxiwa amiwe ngendlela abantu abanintsi ngayo, kuba abantu abantsundu belinani elithile, umhlaba omninzi namanxiwa amaninzi bekumele uba ukwicala labantu abamnyama. Kube kungenjalo, noba ngaba ujonga eyiphi intlobo yomhlaba okanye yeproperty, loo property ke ingazii-flat, townhouses, amahesi, ibe ziifama njalo njalo, noba zii-mines, kwanto nje nomhlaba phakathi okanye iproperty, isezandleni zabelungu. And the African National Congress ebisoloko iphethe eSouth Africa
oko itwatwalaza ijikele zingathi inje ifuna ukulala, ingade ingene kule yoba makuthathwe lo mhlaba unikwe aba bantu abamnyama kuba iconstitution iyasivumela. Ubawo advocate uNgcuka Ithobi nobawo former deputy chief justice ubawo uDikgang Moseneke bayicacise ngokupheleleyo into yoba kuyo yonke le 30 years besingekho isizathu soba i-ANC ingathathi nomhlaba isinike. Kodwa ngoku kuyabonakala uba imini yokokuba lo mhlaba mawuphindiselwe kubantu abantsundu ngokufanelekileyo nangokusemthethweni ifikile. Aba bafuna sisoloko sihlala siyimithendevana elambileyo ephila ngokungqiba eMzantsi Afrika singenamhlaba. Bothukile ke ngoku bahamba besasaza ubuxoki bento engakhange yenzeke. Ukho mlungu eMzantsi Afrika nomntu omnyama phofu oxuthelwe by the democratic government umhlaba umhlaba wakhe ngokungekho semthethweni. Ubawo uMcPherson Minister of Public Works ekunguyena ekumele uba uimplementa lo mthetho, enguyena uqhuba lo mthetho we-expropriation, uchazile epalamente uba in the past 10 years akho kwamntu nololuphi uhlobo umntu oke wathathelwa umhlaba apha eSouth Africa noba ungumlungu noba kangomntu. Kodwa i-AfriForum yenze ihlazo elikhulu kuba abantu abangamabhubha eSouth Africa basasaza into bangamaKrestu, bazi-Christians, ndingumzalwane mna. Ndikhulele eMission Elibode St. Patrick's Roman Catholic School. Now xa ungumzalwane akufuneki uxoxe phambi koThixo. I-AfriForum noTrump baxoka besazi uba bayaxoka, bephindaphinda ubuxoki besithi singabantu baseSouth Africa sixutha, singurhulumente waseSouth Africa sixutha umhlaba ebelungwini ngokungekho semthethweni nangaphandle kwesizathu esifanelekileyo. Into engakhange iqala ukwenzeka, engakhange ibe. NgesiZulu ke bathi uqamba amanga. Ukuqamba ke kukukhompoza into xa uyiqala phantsi, ukuyiyila into uyiqale phantsi, ukuqamba amanga. Baqamba amanga, bayaxoka. And ihlazo ke ngoku elikhulu Mqwathi kukuba esona sizwe sizibalula kuba sesona sizwe esikhulu kunazo zonke kumaxwebhu aseburhulumenteni abhaliweyo nemithetho yabo ebhaliweyo sebefake obu buxoki kuloo maxwebhu aseburhulumenteni. Now awunawuthatha ubuxoki obaziwa bubuxoki ungupresident welizwe ububhale phantsi usayine uphinde ufune sikuhloniphe. Manditshaye Masithathe bawusana bangqangile kweli cala, ndabona uba bafuna undikhapha kwakunye nawe kweli cala. Sithathe ke loo nto sibeke kumkhono phambi kwayo intsimbi yeshumi uyaqala uvula ithotho lwakho masikwamkele ufika sincokola kamandi bona nobona wethu zii-lectures ke ungayihlawulela le information ingaka kwezinye iindawo. Incokola mandawo kasikhapha kweli cala uze kweli cala njengaye kweli cala nguLize Kalona isithi molo Mqwathi, ndicele undiqondele kuba swana kolo cala naye ndimbulisa ukuba akungebi abantu be-AfriForum basithunuka amanxeba okuba njengoko sasikhululeke phantsi kwabo besicinezele sisuka kwingcinezelo yabantu abamhlophe saze sabaxolela saze sawuyeka umhlaba uphezu kwabo, ngoku akungebi bathunuka loo manxeba. Basifuna ntoni abantu be-AfriForum sele nongxowa nkulu asijonge ngolu hlobo uDonald Trump no-Elon Musk? Uthi lona bawusana kungenzeka akungebi mhlawumbi i-AfriForum esizweni, ingakumbi esizweni sabantu abamnyama, ingabonakala njengabantu abathunuka amanxeba kudala, ingakumbi amanxeba engcinezelo nokuxuthwa komhlaba. Mandikuphelo ndizothatha omnye olandelayo. I-AfriForum ibonakalisa ukungabi nambulelo nokuziphatha kakubi kuba
into yokuqala bayaxoka, okwesibini le nto yalo mthetho akho nto intsha kulo mthetho. Lo mthetho unabisa into ebhalwe kwi-constitution. In other words, uyayiphuhlisa le nto ibhalwe kwi-constitution. Now eyona nto isisithuko nesinyeliso kule nto yenziwa yi-AfriForum kukuba bafuna umntu omnyama ahlale into engento engenanto elidlava. Njoba ndithetha nje ndikule age ndikuyo, you know, andimdala ngakweyaphi, kuba okatatomkhulu umhlaba uxuthwe phaa koo-76. Sekudala noko ndikhona ndihlalile kulaa mhlaba, yaqona. Now eminye imihlaba yakwaSwana izothathwa in the 80s. Now ukuxuthwa kwayo. Now ke i-AfriForum idela yonke loo nto, loo ntlungu, ukuthi uthi uhleli ukwakho, ufika umntu nje azoxutha umhlaba wakho, ushiye kuyinto engento. So and bavakalisa into yokokuba umntu omnyama makahlale elidlavu elizweni lookhokho bakhe. Loo nto ke apho isisa khona ithetha ukuthi umntu omnyama kwayena, umntu omnyama lo, noba utyebe kangakanani uTrump, noba unezibhamu ezingakanani uTrump, kuyafuneka uba laa ngqondo ibikuOliver Tambo, laa ngqondo ibikuSteve Biko, laa ngqondo ibikuRobert Sobukwe, masiyivuselele, siyihlaziye ngokutsha kude, sithathe umhlaba ubuyele kude. Asithathe omnye kweli cala. Inkosi kakhulu uba usona kweli cala. Masithathe akasichazanga ke yena esithi Mqwathi, ndingathanda kuphenduleke laa mbuzo usekugqibeleni. Kutheni ke bangaphandwa? Abawuvukelanga nyhani ke umbuso babanjwe? Mqwathi, ngokwengqondo yasekuhlaleni yam nawe singabantu basekuhlaleni, luvukelo mbuso into yenziwa yi-AfriForum yokuhamba bayofuna into yoba imithetho yaseSouth Africa iguqulwe ngupresident welinye ilizwe. In other words, into ephezu kweSouth Africa yi-constitution, ayiyondoda ithile. noRamaphosa akekho ngaphantsi kwe-constitution, ungaphantsi kwayo. Bafuna uTrump avele ngaphezu kwe-constitution, agqobhoze, azotshintsha imithetho yaseSouth Africa. Ukubhuqa ke urhulumente or ubhuqa umbuso oko. Kodwa ke singayithetha loo nto thina singabantu basekuhlaleni uba injalo, kodwa ke yinto leyo ekufuneka uba iphandwe ngabecupha abafanelekileyo, itshutshiswe ngabetshutshiswa abafanelekileyo, igwetywe ngabagwebi abafanelekileyo, ingagwetywa sithi singabantu basekuhlaleni. Nkosi kakhulu tata. Masithathe omnye kweli cala esithi impazamo eyenziwa ngumbutho kaKhongolose yaba kukungawuthathi umhlaba nokuguqula kwi-constitution yelizwe loMzantsi Afrika basenamandla ngoku bephantsi kwale GNU ndini. Yiyo loo nto iyawubatsalisa nzima. Andiyigxeki mna le AfriForum kuba eligama okay mandilifunde kodwa baye bamatha ubunkokheli, ubunkokheli obubuphethe ngaphambili sibanikile amandla. Mna ndithi mayiqhube i-AfriForum, sayibona apho siye khona, kodwa kucinezelwa igazi lababeyilwele lenkululeko ngale ndlela ndibona ngayo. Bawuswana nanko sithi lona kweli cala ixesha elininzi ubunkokheli obuthile buye bafeda ukwenza izinto kwakumele bezenzekile ekubeni babenikwa amandla ngabantu abamnyama kwindima zenkululeko. Inanzi kamaxwebhu asuka kwi-University of Western Cape, UWC, amaxwebhu neencwadi zide zambini ezika-Advocate Ngcuka Tholi, namanye neengxelo zikaNantsika zika uJaji Dikgang Moseneke, nezinye izifundiswa ziyayicacisa into yokokuba i-African National Congress iye yafeda, iye yamatha ngeli xesha ibiphethe i-30 years yonke. Zonke izinto zokwenza umsebenzi zisezandleni zabo, zokokuba
mabanike abantu abamnyama umhlaba. And le nto sithetha ngayo funeka singayibaleki imqwathi. Lo mhlaba funeka uthathwe belungu, lo sithetha ngayo, unikwe abantu abamnyama. Yiyo loo nto iphambanise iAfriforum. Ayikho lo mhlaba uzovela kumoya oyingcele okanye kwenye indawo okanye elwandle. Kufuneka uyothathwa phaa ebelungwini ngurhulumente unikwe thina. This is the thing. Kulapho ke ngokubona uba amakhomredi ngamatyutyuso omachamele etshembeni oyika ukwenza le nto kufuneka yenziwe. Enkosi. Xa ibeka kohlobo sithatha omnye kweli cala esithi usizindileka esithi good evening mqwathi noMr Sona kwelo cala imandi kakhulu le session ninayo. Yeah, it's a nice one. Nam sisibalindi ndifunda something from today. Mqwathi ndicela ubuza wethu apho kuye uMr Swana ngokwamava wakhe sijonga umnyaka ngakwamava wakhe ithetha ntoni le nto ngombutho olawulayo xa sisiya kunyulo lomnyaka ka-2020 xa sisiya kunyulo luka-2029 sisiya kunyulo luka-2029 no mhlawumbi uzama uvesa ezaa zinto zokubana wena bawuswana singabona mhlawumbi abantu belilahlile ithemba ngokwenene nangenyaniso embuthweni xa kucaba nako ngoku sesifeda nokukhontrola uTrump abo kwakunye ne-Afriforum ndini zikhwela zisehlela zithetha nje nothanda. Mandiqale kule ndawo endiye ndayishiyelela. Umthetho okwi-constitution awunawuimplementwa yi-ANC kuphela. Noba ngabe ipati ebiphethe ngaphambili ibiyinkatha, i-UDM okanye i-EDA, noba ibingowuphi urhulumente obuphethe ngaphambili, noba ibiyi-GNU kusukela ngo-1994 uzothi igango, i-constitution ayiyo yepati ethile. Urhulumente ophetheyo kufuneka athathe onke amanyathelo, asebenzise zonke ii-resources ukuze kuzaliseke le nto ibhalwe kulo mthetho bendiwufunda apha. Now, aba bakwi-GNU, naye uMcPherson lo uyi-Minister of Public Works as we speak today, noMzwanele Nyonso oyinantsika oyi-Minister of Land Reform, Rural Development and Land Reform, nabanye ke abe-agriculture o-Austin Hazel, bemhlophe benjalo kufuneka baphakamise iinyawo bayolanda lo mhlaba bawunike umntu omnyama. Injalo nje ibhalwe kwi-constitution, kufuneka bahambele phezulu bagqanye mntwana. Now ke i-African National Congress noba amakhomredi angacikoza thini ukusukela ngo-2009 in every election nalapho e-Eastern Cape nakakade ibisoloko isehla ipercentage yevoti abazifumanayo, kuba ubangaya ezibhorhweni abakwazi kwenza sibhorho, ubangaya kwi-sewage ibaxakile i-sewage, ubengaya emanzini abaxakile, uye ezikolweni zibaxakile kuba bafeda kwinto yonke, nakule yomhlaba ke bafedile. Loo nto ke iyenye yezinto eziye zabakhosta ivoti. Now, ukuze ke singabantu abantsundu siphume kule ngxaki sikuyo, kufuneka sicinge ngokutsha into yokokuba sizawukwenza imbumba yamanyama, sizawuqhogana njani na. Xa ndithetha ukuqhogana kwe-ANC, PAC, AZAPO, MKP, EFF, njalo njalo, abo babona kufanelekile uba umntu omnyama makabuyele kwimpilo enenkqubela, impilo yentlutha nobutyebi, impilo yoba umhlaba ubuyele kuthi. Kodwa ke xa sithetha ngokuqhogana kwamaqela amnyama ukwenza umbimbi ekuzawuba ngulo ozawubuyisa umhlaba, zikhona ezinye izinto ekuzawufuneka uba sizilungise ezingekho kwiprogram yanamhlanje. Kuba into ebulele wonke lo msebenzi ungenziwanga kukuba abantu ebebesithi bakhokhele i-ANC ithenjiwe ifumana zonke iivoti ezifanelekileyo. Bona aba baphaa eziofisini eLuthuli House
epalamente eTuynhuys nakwezinye indawo apho kuhlala khona izikhulu baye bakhuthalela ubugebenga, bakhuthelela ubutshivela bokungawenzi umsebenzi, bakhuthalela ubuvila nobumenemene nobujendevu nje. Ibe zezo zinto ke ekuzawufuneka uba sizigutyule, sicoceke, silole, sibe netyhorityhori esiyifakayo uba sithi xa sizawukwenza lo msebenzi ufanelekileyo onesithozela ukubuyisa umhlaba, ubuyisele esizweni esimnyama, singayi ngeenyawo ezinentsente namasa esezine-30 years zingahlanjwa nezandla ezimdaka. Kufuneka siye sicocekile xa siyokwenza lo msebenzi. Enkosi. Kakhulu masithatha abanye kweli cala 0738491740 sisawuthatha bokugqibela ngoku phambi kwandi mphuncule uba usona naye ezokwazi ke abe kanti uyangqengqa kwelaa cala. Bathini ngapha? Molweni tata umsasazi Yo. nendwendwe lakho. Ya. Ndiyabulela ukuva utata uSwane eyihlalutya kangaka le ngxelo yomhlaba. Uba ndikhumbula kakuhle ngo-2021 ibikhona le ngxoxo kwalapha kuwe kwiVukan FM. Ndisithi mna utata uRamaphosa as upresident, ebengusekela president ngelo xesha, utata uFrank Chikana, uTokyo Sikwale, neli gqwetha kuthiwa nguDumsani Ntsebeza, babe kwikomiti yeCODESA 1 up to CODESA 2 nakwi-Grooteskill Minutes babe phaya. Apho ndandisithi basixelela nini ukuthi umhlaba, amanzi, umbane, imfundo zisayinwe kwathiwa sazilinda tot nini zibe free, kuba bekusayinelwe ukuba singazixuthi phambi kwexesha ukuze abelungu siyazi uba bazibuyisa nini ke singekazixuthi ngokwethu. Zange ndiyifumane impendulo, so ndiyayivuyela xa ixoxwa namhlanje ngutata uSwane emva kokuba upresident uRamaphosa eyisayina, nakhona eyisayina kube bona ipressure ngoku uba beluze ivoti as i-ANC party. Mna ndithi nangoku abantu mabatshintshe ivoti, bavotele ke ngoku umhlaba kwicala le-constitution ukuze yonke into eshekeleyo siyazi uba siyithathe ngevoti. Asiyithathanga kuba ixoxwe epalamente, siyithathe ngevoti sayinika umbutho kaPoqo, izwe lethu nguGayi. Okay. Sinaso xube nokhangaso uPoqo kwelaa cala. Bawusana uyamva? Ndiyabulela. Ezinto azithethayo sesigqithile bawo umqwathi kwinto yoba sibe sisithi umbutho othile noba nguPoqo noba yi-ANC noba ngusibanibani ubhetele uzawuthini. Into ngoku esesiyithetha kukuba kufike ixesha loba ingqondo yomntu omnyama ityhileke, phakathi kwethu sizikhuphe iindlavini namatshivela, kwenziwe umbimbi ozawulanda lo mhlaba ngokukhawuleza. Ii-failures esezenziwe sezininzi kakhulu ii-failures. Yabona ngoku singayenza for 2-3 days le show sithetha njengee-failures. So masingabi saya kwelo cala, masivumeni uba le nto besiyenza for the past 30 years ayisebenzanga. Okay. Mandibeke nje le ndawana kuba andithi sowundikhulula. Uyabona i-NDP, le nto ethiwa NDP, National Development Plan, ithi i-GDP growth rate, ukukhula koqoqosho lwaseMzantsi Afrika, bekumele uba lupha ko-5.4%, masithi 6%, because i-African Union ithi makube ngu-6%. If besihleli kulo rate every 12 years, i-GDP growth rate would actually double. Inantsika i-GDP, the total GDP of South Africa would be double. You can imagine ke ngokuba besiyidabulishe kathathu i-GDP uswa ngo-1994, sensenza nje umzekelo, okanye even if it was just 2 times, uba ibingakanani ke ngoku i-GDP nendlala ngesicuthe kangakanani.
Ngoku indlala yandile more and more people ukusukela ngo-1994 iske yanda ngokwindlala. Singabantu abaphila ngesisa, singabantu abaphila ngokunxiba. So mayimiswe yonke le nto kuvunyelwana uba kwezi elections zizayo zika-2026 nango-2029 emveni koko kwenziwe umbimbi ozawuthatha umhlaba ulungise nezi problems zale GDP nayo yonke le nto ingenziwa. Kukho ubumbano lomzontsindo. Enkosi. Nkosi kakhulu tata, nanko omnye sithi kweli cala phongwana ndokuphuncule. Mna ndiyabulela ekugqibeleni uthi wabe uyapasiswa lo mthetho ngurhulumente we-ANC. Futhi we are not going to please to the West on how we govern this country, including uTrump. Ndingavuya xa kunokuthathwa ne-Orania le kwi-Africa Forum ndithi mabahambayo basalayo sawusala siyincenga. Ndingumr Estekstrom, ndirhalela ukuva ngale ntetho engabe itshiwo le nto ithethwe nguMr Rasool enokuba ichukumise uTrump. Mr Rasool sayincokola ngenye imini bawusona uyafuna ubetha kule phambi kwandokuphuncula naleti yebangela uba akhonjwe ngomva uRasool kwelaa cala. uRasool akho nto ayenzileyo uRasool noba bebefike ebopha nje ihlangu okanye esitya isidudu bebezomgxothela ukutya eso sidudu. Ixesha loba agxothwe uRasool ngokwezopolitiko beselifikile. Into egxothise uRasool ayiyonto ithethwe nguRasool. Into egxothisa uRasool kukuba kuyabonakala into iSouth Africa ayifuni ukuyawucima amatyala ewavulileyo kwi-International Criminal Court apho babopha khona uPrime Minister Israel. Kwesibini, amatyala ase-ICJ apho batshaja i-Israel nge-genocide. Babe bexhaswa kuloo genocide. Trump bexhaswa nguBiden, United States, ukuxhasa Israel kusukela kwi-Republicans nakwi-Democrats bakunye, ama-America kunye kuloo nto, and iSouth Africa is totally opposed to that. So ayikho enye into onoyenza yokwakha ubuhlobo phakathi kwe-United States of America neSouth Africa ngaphandle kokuyocima la matyala kwezaa khoti zethu. So uRasool nobe befike wenza ipoem phambi koTrump wancoma uTrump, ube bengazuthetha ngento yoba makuyocinywa la matyala soze abe ngumhlobo. Umntu oyothandwa yi-America ngumntu othetha le nto ifuna uthethwa nguTrump. UTrump ngumntu ophilela ukophula umthetho, uphila impilo yobundlavini, ubuxoki nobumenemene. Enkosi. Hayi mani bawusana, enkosi kakhulu mani, ndatsho ndacinga kule nto ithethwe. And uMzantsi Afrika kudala utyityimbisa lo mntu yiMelika uba phuma nakwezo Russia phuma nakwezo zinto zifuna uzijoyina zifana neBRICS nezinye kwelaa cala. Bawusana, enkosi kakhulu tata mani igalelo lakho namhlanje. Ndiyayazi bisizwe kananjalo nam sifunde nto namhlanje ngethemba lokubana ngaba nawe ke ngenye imini sizaphinda sikrwece xa sinomba utshisa ibunzi. Enkosi kakhulu Mqwathi, ndiqhube kakuhle. Enkosi kakhulu tatam kanti